Papá, ¿qué estás haciendo? Aquí estoy echando mecánica, hija. Saludazo, mi gente. Mira qué chulada aquí arreglando el perrón. Saca el perrón, hija, cómo se mira todo el hijo de su puta madre. Es una pinche chulada. Nomás que eso sí, hoy ando bien emputado, hijo de su reputa madre. Le estoy poniendo las putas bujillas al perrón. ¿Y qué creen? Ya llevo 4 bujillas puestas y estaban 2 hijas de su puta madre sueltas. No las apretaron. Esto va para los putos mecánicos, hijos de su puta madre, que se les ocurre hacer sus pendejadas. ¿Cómo se les ocurre no apretar una puta bujía de un carro, hijos de su puta madre? Esos son los putos mecánicos, mi gente. Pónganse al tiro con todos los putos mecánicos que son hijos de su puta madre. Nomás llevan el carro a arreglar un puto lugar. Ese puto carro ya nunca va a salir de ahí. ¿Por qué? Porque esos güeyes, ahí está, mira, 2 bujillas sueltas, me puse un putazo, le di res y estaban sueltas las putas bujillas. Mi gente, pónganse en truchas, los mecánicos, hijos de su puta madre, los que sean así. Nomás los que son así. No sean hijos de su puta madre, mi hijo, tan chulos. Si van a arreglar un puto carro, arreglenlo bien, si no, no estén chingando a su madre. Por eso los putos carros se nos putean. Putas bujillas sueltas, esas son putadas. Cualquier cosa que se les madre, están chingando a su madre. Arreglan una cosa, pero aflojan otra. ¿Sí o no, mi gente? ¿Sí o no? ¿Ustedes creen que no son putadas, hijo de su puta madre? Ahora, hijo de su puta madre, mecánico, que me van a putar, mira. Mira, te lo juilereo, hijo de puta, te lo juilereo, mira. En la pura puta frente al hijo de puta. ¿Por qué no se vale, hijo de su perra madre? Tú métete para acá, hijo de tu puta madre. Son putadas, hijos de su puta madre. Esa fue para todos los putos mecánicos, hijos de su puta madre, que no sirven para pura puta madre. Si van a hacer las cosas, háganlo de buen modo, güeyes. Cobren lo que deben de cobrar, hijos de puta, pero háganlo. Ya se me está pegando tartamudo lo de Juanito. Son putadas, ¿sí o no, hija? Sí. ¿Tú qué opinas? ¿Verdad que cae mal? Sí. Hable con huevos, mija. Sí. ¿Sí? Hable recio, hijo de su puta madre. Que todo el mundo sepa que los putos mecánicos, hijos de su puta madre, por fuera, por donde sea, todo el tiempo dejan las cosas madreadas. Le mueven otras cosas para que después de la siguiente semana se los vuelvas a llevar. Ya saben los hijos de su puta madre qué es lo que tiene el carro. Porque ellos se lo aflojaron o le hicieron cualquier cosilla. Se lo llevan y luego dicen uno, ay, qué buen mecánico es, sabe luego lo que tiene. Porque el hijo de puta la otra semana, él ya le movió. No nos hagamos pendejos. ¿Sí o no, hija? ¿Tú qué opinas? Sí. Recio. Sí. ¿Qué les quiere decir a los mecánicos? Qué chingas, madre. Eso, hijo de su puta madre, así debe de ser. Ahí estaba mi raza. Saludazos, feliz sábado para todos. Hoy es día de ir a la fiesta, al party con los amigos, la familia y todo. No se les olvide, hijos de su puta madre, llevar regalo y cerveza. Ya les dije, la vieja trompuda, el vato va emputado a la fiesta, a chingar a su madre que se quede en la casa. No salgan, ¿para qué puta van a salir ahí, andar peleando en otro lado? No hagan el puto ridículo. Ahí está mi raza, 10-4 afirmativo. Cambio fuera, tómame desde allá, mija, desde lejos. Quiero mentarle la madre a los mecánicos desde lejos, desde allá, así. Esta va para todos los mecánicos que hijos de su puta madre, que son bien culeros, güeyes, que dejan los carros puteados en vez de arreglarlos. Van y chingan a su madre, los malos que sean. Los malos que sean. ¿Estamos? Ahí estamos. Ustedes solitos saben, tienen en su mente quiénes son. Y lo que han hecho, güeyes, no se vale. Chao, igual, saludazos.